রাজা কোথায় রাজা? আজকে রাজা রাজা আছে? রাজা তো নেই। এখন গণতন্ত্র গণতন্ত্র দেশ, রাজা নেই। যতনানো sobani khulumung tei seludia faro ang tabuk o jorao asom sakhe Facebook live ma phaimani abong khamo haise norok saimano jotono sal kisa sekang eba salsa salni sekang khorok sataku chini bobagrano chini khasuksa bobagrano je khuk phaidang kok saman bagui abon kisa kok fil renani bagui ma phaikya sapung tini kebang bora ano call lok khlaikya eba text message lok khlaikya kisa okong tini sanani bagui mi ang kaisa status berukha mi khoro wansukmani tei saria kebang borok no sakaba ne phia baksa koikha je kisa ano Facebook live phainai kisa kok sapainai bagui nai o jorao kami amchairni baksa borok ba thui tongkhana tai sini auli amchaya tongnai kebang kuk borok no tabuk thuya khona baksa borok maichai tongkhana baksa borok ba maichai pai thuyamo rokotoi Facebook rok thung tongman jora angkhana hingke kok asuk kebang sagala kok thaja thani sanai sini takuk okra ani slide okra nangnai bo takuk okra Bikash Debbarma hang bo Moharanipur bakhakni ni khanao ang bono sinia agibo waisa bini video nukha tei ang bono bai thanglai sinia ang boi muk thangrago ma malaya kho tei ang boi malanya ni muchunya tangkhe sasasuk malanya ni sema bono kok thaisa thani sungnai apro kokhe bo oro sekang abun sekang ang sini bobagrani teinai sing ang kok kisa sanang sung abo khe bo hai bobagra bo sak bai thang bo gosia je tabuk bini power tongo eba bini fan tongo tai bo tabuk bo agi kusung 184 bini babuno khobu hingke 185 tai bo bono khobu hingke 186 mane ko dynasty ni fan agini height tongo tai bini rider tei bini rules bini administration chorito bo gosia phiaba tabu bo bosini bkha bisingole bosini bagile bubagrano tini engiman bini fan te power kri phiaba bubagrale bubagran ble boto thiasak chin bagi bubagrano tong thanai te tongnai tei bubaga jeng tabu kisa kok sang thangke sini agini kisam Indian cricket team ni captain sini Saurav Ganguly no West Bengal ni borok tei West Bengal ni simia all over Indian borok no bono Maharaj ni Maharaja ni bono borom rini bung mung pharka phia bo bong bongso ke bo bobagra bo grib tei bongni ase songke bobagra nukhungni borok bukri jeng bobagra ni gosemani borom roman abo kasi borom seble bok Saka gণতন্ত্রনি tabu gণতন্ত্রনি jora tabu gণতন্ত্রনি mol tabu kebo Maharaja kri hai kri do okogno ang norirkha nang je samane a video abo bo kok wanji be saw boni naharmu ang tamo sia bo sabono bo khana na musung sabono bo saiman na musung kok thaisano sana musungo takhu okarano bobagrano tei bobagrani bangra tei silai surinai popular engei nung neta engnani tanadi nung neta engna musungkhe nung soi dofano hamjagi tongkhe eba nung dofano tei dofani bagi samung khanya musungkhe nini saksakni phanbai nung samung khladi tamni bagi bobagrani mungno ereng nung oro khursawi nai
nung bono mazara berinyai nung kusuko kana musungba bubagra le nono tamu khlakya abo ang nin thani sungu tai nung ar saka TPF da han tipra da han party phonong the enjoying phonong thing kebune phiogya abuni nahar mung tamo nung aro saka kebang tabu kami amsayo nung bibranti khlaitongo borok no nung pansumaya khlaitongo tamule khlaika bubagra no o corona ni omahai jora hamya jora o tabu ingya hampono 3 months 4 months running ingtong tai jottono siu sin tipra hasen bukung bara tipra saruk simia wanji dofani kobun dofani borotai o barot hakotoroni ingya hampono jottono saimano je o jora hamyani jora o bubagra tai bini tipra motha busuk jora tei lukuroni thani tangi showi khatai chuba khatai chubai tongai tai chubo subana thinangobo hingin nung bonole bo biangti nung bono je jaya samu khlaima nukha abuni kok philni thani sano tai patal konna eba TPF ni je bokhoro ojoma boje samu khlaitam abo to bubagra dagi mungbai khlaya bo bini mokolo bubagra no khoroksa TTAD sini cari pangsar namusung abo bini saksakni opinion tai bong mothana opinion bubagra to saya sin tipra mata to saya sing bubagra no nai bubagra sak bai thangbo bo video tei khai saklai rekha tai audio khai saklai rekha je ang o pot no manani musungya bo tumung no bubagra pot no hamjagi tongkhe bo thangnai bisiwo congress ni ojomani pot ni bo yakar gala khamu tai bo tabu bo sao ang pot no hamjagya ang dofani bagui samung khaina musungo tai khlaibo tongo tai bo khlaibo thangnai hinga omohai jora wala nung asom satamni bagini nung bono sejawi make haime sana nangkha abuni sikang mangte khosam nukha sini agini kesam tabu to kesam sina MDC sini joy kishur jomatia boba haino bubagaroni ni mung no tuinai kabang mano tatrepor kok saka boni sikang wanji bosongni chondon chetaji bo saka tini mo haike sing kok ti se ke bubagarani ngai ang masuka pula je sanai borok sawi dongthung pheba tini kisa khana kisa ke mo haike sata sata ke tini bubagra no bui hanang pinang khlai khibnai tai sini thinang manago thangnai tamni hinba nungnai tini tumung no sini bubagra kubun dofani borok hangke busike kusukoti senai tam khaton khamu bangladesh tabuk bo chakmarong ni bo bubagra tongkho bong raja tongkho raja debar sistrai borok bongno bong circle chief hene tai mogrong ni butongo marma chief bangladesh tai tini England London no rani tongo rani ketabu bun rani ni rules da soliba haipono to bono borom rene kaisa asuk phang nung tini tipra haste bo ni governor tongo na singbo bono his excellency his highness ni bono borom rene kusuk borom ton aba haino sini bubagra no sing borom rena le nin tam thangba na rang nango na poisa nango na rangsari sak nango sini laibu masa sini sinimu sini o dofani sini bubagra sing salaitiro bakhabi sing rajbongso sini 184 jona raja hairai pheba kthang tabu bo tongui tongkho bini phan tabu kri ingi mano haipano hai hinle sing bono maharaja no raja hanle haida sing khoroksa u sonnasi nini ramkrishna mission ning korono se a sonnasi rong se sing maharaja hanle noro patap patap khlai khulumi mano hunke sini soyong sini bubagra no sing bubagra haning gosina tamlangba hunke গণতন্ত্র means abuya je nung khoroksa bubagra no ebake dobono nung bubagra songle borok ni bini mungsa saya seke nung bon bahakya ke mazra beri na kok sawi man khaba
temung gণতন্ত্র hone sing bonono musuk sui tok pun hone kok sanai haida ni tei nung je sawo gণতন্ত্র ni jaro tau amhai cholia amhai kong hemia sing bono amhai khane regla khane ari gণতন্ত্র means obya je nung je khuk bai thang kok sanani tini je ni khuk phaiti je khaka tini kok san amhai able gণতন্ত্র means abu able gণতন্ত্র nin khorsa boro ni ko nung an setew ka hamsina ang sai manu nung ki abuni nahar mungke buskango ADC election da sing mari tongo lokorong thantau sungmung phai ase tong phai ke nung je obo haike bobagara no koksil samani abo ki nini nahar mungki ADC wo nung MDC eba EM na musumani da nung abuni sikangbo buije furu CAB ne kasulati para sorok baksa ba thir kosok kha baksa thir kha ama hai joro nungke CAB no support khaibo nin video bo khorjak sing nukha ang bo mia status ri kha apur bo sing nukha abon nin thani singmu nung tumung no ani o video rong nugui tongkhe ba isa sing ne kok phil di nung tamni bagai ni nahal mung tamni bagai nung bubagra no mohai ke kok silsa kha tai nung ajaga te bang bakhanango nung aro ang te wansung kuthugo wansu jakti ingi thango nung kok wanji bai saw ambo lama bo jaga jan ga saimia bo thayo jani nung chirik chirigi saw kok wanji bai amo tamo chini borok no khnarana bagida bubagra no khnarana bagida eba khe kubun naharmung abo lokorok no saimanai nini nung mo sinai kaham no nini mungsasung nini naharmung koto nungi tongkhana pheba muito narak di dofhano phalei dofhano siklugui nung kusu kaibo nung asuk thai kotor manibo nung apur bor thang tongne nini sinimung nini hukumu mukumu se tonglak hingke nung sabu bele nung tongnai ba jesepon muito narak di nung je dofhano hamjago ba je boron nung omhai samung khlai tongo bole bini dofhano yakari bini asu thai kaham yakari non asu thai reglak tai nung bo jasa jaga pon thangdi nung affidavit rong khladi nini bumung nini sinimung tipra san tongnai nung kubun dofhao nung hawi maniya hingke nung je dofhao tongo a dofhano hamjak yawinai kubun dofhano hamjakile tamkhaini ba borokni thayo borok thik tong borokni position borok thik tong borok bong dofhano hamjago bong dofhano bagi borok samung khai tongo nini bising tui nono unglokti esi heke merei nono sing walai sulai khaima kha to borok be kaham tabu sanamo sungo tipra motha kaisa NGO se so Apon no simia ang joto takutai bufuno no sanamo sungo singna tabu dofhani bagi samung tangna hanai bobagra logiwo chango ituku khawi khorogo pakore sorei bukhano thoninai samung khlaisinai hinma jorao mohai ke kebongnai ro phakya hangke kubini belai khene bukhawo khasao bobagra tebo bukha tongthokjak yangjak gui tongkha tamni hinba bo naji bini mohai jorao bo ingya hampano se bo 30-40 lakh pocket ni rang sebakya nungla busuk bo sebaika saimia dofhani bagui nungla busuk khlaika busuk sakni kolom tikhekla ang saiminya pheba sinti pra mothale samung khlai tongo lokorok nugui tongo sing kok sana nangyabo lokorong kok sanai tei bobagra no thiasak logi ri thangnai tei tipra motha ayoglok thung bobagra ayoglok thung tipra sa khayong ayoglok thung joto no hor kaham asa kabang kok salia je bujinai borok bo buji khana tei sachingo kabang mano comments khlai singnai rok bo saiman khana tan bagui ang okok masaka hama joto no
Belaikena hambai tripuri khorang nai tongnai ta hukte bukuk sono sini channel tabu bonnorok subscribe khlaya khongkha ke daktino subscribe khlai di jotun se sekang video norok nugna bagi aboni bagi ta makhlai video ni tolaw norok nugo yagra phai sing subscribe ni suijak ka sak khlai abona click khlai di click khlai mani loge loge no kaisa bell hai khlai nugjagana nukjaka a bell click khlai re click khlai re kha ke sing video upload khlai mani loge loge no norok video nugana joton sai sekang nugana aboni bagi belakeno hambai nai tongdi